Hello Mising régam, appíngém ngo kumríksudung ngok channel sopé. Odokké longko ngoluk dolung konéng kídídé, mímbír yame kídídé longko apo moka, odokké silo mane kanangok doyé ngoluk dolung. Finally ngolu Bihu kana doyé, silok dinso, odokké appíngé ngok video sém kanggekula ngok channel dém subscribe bilangka, odokké bell notification appíngé dobai bilangka, odokké ngoluk bírop bel dung. Bihu kana donam dém nolum ajik video kídín dekaiye, odokké appíng ngok video sém katíl dutoka, ngok video sém aidangmílo like ko, comment ko, appíngé bilangka. Odokké ngok video sém appíngé kal dutoka, odokké appíng dekaiye. Odokké ngolukké donam tíman dop légapé sé oi ngok. Sé katoka, límong límong dop adiném bajil letung. Doppo kandopé. So guys, ngolu doyé, appíngé sé video sém katíl dutoka, ngoluk silo Bihu kanang dodung kubong. Appíngé ngok video sém katíl dutoka, odokké skip yoka, séko sin ngolu apin donamém, adin donamém dekaiye. Odokké konéngém sin kapayépé, ngoluk dolung konéngém, katoka. Dokan dop kal duji, appíng kal dutoka. Subscriber. Okay, hi. Hi. Bí ngok channel lok subscriber é. Cover vlog video kídí ailo mílo like, share, comment, lina button dongom dobai bilangka. Odokké Ngolu finally apin oi ngordubong, odokké dopomna ready, odokké bulum apin dodubong bulu katoka. Odokké video sém sémop kamana dupotoka karon sé ngoluk raijé, yame miyumém ajin koka dopé.